Rayon d'octobre. Octobre glorieux sourit la nature. On dirait que l'été ranime les buissons. Un vent frais, que l'odeur des bois fanés sature, sur l'herbe et sur les eaux fait courir ses frissons. Le nuage a semé les horizons moroses, tous ces flocons d'argent. Sur la marge des prés, les derniers fruits d'automne, aux reflets verts et roses, reluisent à travers les rameaux diaprés. Forêt verte qui passe au ton chaud de l'orange, ruisseau tremble un ciel pareil au ciel vernal. Mont au gradin baigné d'une lumière étrange. Quel tableau, quel brillant paysage automnal. À mi-côte, là-bas, la ferme ensoleillée, avec son toit pointu festonné de houblon, paraît toute rieuse et comme émerveillée de ses étoiles et de ses chaumes blonds. Au rayon dont sa vue oblique est éblouie, l'aïeul sur le perron familier vient s'asseoir. D'un regain de chaleur sa chair est réjouie. Dans l'hiver du vieillard, il fait moins froid, moins noir. Calme et doux, soupirant vers un lointain automne, il boit la vie avec l'air des champs et des bois. Et cet étincelant renouveau qui l'étonne, lui souffle au cœur l'amour des tendres autrefois. De ses pieds délicats pressant l'escarpolette, un jeune enfant s'enivre au bercement rythmé, semblable en gentillesse à la fleur violette que l'arbuste balance au tiède vent de mai. Près d'un vieux pont de bois écroulé sur la berge, une troupe enfantine au rire pur et clair guette, sur les galets qu'un flot dormant submerge, la sarcelle stridente et preste qui fend l'air. Vers les puits dont la mousse averdit la margelle, les lavandières vont avec les moissonneurs. Sous ce firmament pâle éclate de plus belle le charme printanier des couples ricaneurs. Et tandis que bruit leur babillage tendre, on les voit déroulant la chaîne de métal, des treuils mouillés, descendre et monter et descendre, la seille de ruisselle une onde de cristal. À peine les faucheurs ont engrangé les gerbes, que déjà les chevaux, à l'arrière attelés, sillonnent à travers les chardons et les herbes, la friche où juin fera rouler la mer des blés. Fécondité des champs, cette glèbe qui fume, ce riche et fauve humus, recèle en ses lambeaux la sève qui nourrit et colore et parfume les éternels trésors des futurs renouveaux. Les labours, encadrés de pourpre et d'émeraude, estompent le damier des prés aux 100 couleurs. De sillon en sillon, les bouvreuils en maraude disputent la becquée aux moineaux querelleurs. Et l'homme, aiguillonnant la bête, marche et marche, pousse le coutre, il chante, et ses refrains plaintifs évoquent l'âge où l'on voyait le patriarche ouvrir le sol sacré des vallons primitifs. Écoutez, c'est le bruit de la joyeuse errée qui, dans le poudroiement d'une lumière d'or, aussi vive au travail que preste à labourer, bat en chantant les blés du riche Messidor. Quel gala! Pour décor, le chaume qui s'effrange, les ormes, les tilleuls, le jardin, le fruitier, dont la verdure éparse en guirlande de la grange, flotte sur les ruisseaux et jonche le sentier. Pour musique, le souffle errant des matinées, la chanson du cylindre égrenant les épis, les oiseaux et ces bruits d'abeilles mutinées que font les gais enfants dans les meules tapis. En haut, sur le gerbier que sa pointe échevèle, la fourche enlève et tend l'ondoyant gerbillon. En bas, la paille roule et glisse par javel et vole avec la balle en léger tourbillon. Sur l'air, les garçons dont le torse se cambre, et les filles, leurs sérieuses, déliant, l'orge blonde et l'avoine aux fines grappes d'ambre, font un groupe à la fois pittoresque et riant. En ce concert de franche et rustique liesse, la paysanne donne une note d'amour. Parmi ses rudes fronts hâlés, sa joliesse,
évoque la fraîcheur matinale du jour. Dans la batteuse, les incessantes saccades ébranlent les massifs entraits du bâtiment. Le grain doré jaillit en superbe cascade. Tous sont fiers des surplus inouïs du froment. Déjà tous les greniers sont pleins. Les gens de peine chancellent sous le poids des bissacs. Au milieu, les siens le père heureux, à mesure plus peine, mesure et serre à part la dîme du bon Dieu. Il va, vient, soupesant la précieuse charge et tournant vers le ciel son fier visage brun. Le paysan bénit celui dont la main large donne aux pieux semeurs 30 setiers pour un. Maintenant, plus d'azur clair, plus de tiède haleine, plus de concert dans l'arbre aux lueurs du matin. L'œil ne découvre plus les pourpres de la plaine, ni les flocons moelleux du nuage argentin. Les rayons pâlis, leur clarté fugitive, s'éteignent tristement dans les cieux assombris. La campagne a voilé ses riches perspectives. L'orme glacée frissonne et pleure ses débris. Adieu, soupir des bois, mélodieuse brise, murmure éolien du feuillage agité. Adieu, dernière fleur que le givre a surprise, lambeau épars du voile étoilé de l'été. Le jour meurt, l'eau s'éplore et la terre agonise. Les oiseaux partent, seul le roitelet bravant. Froidure et neige restent, et son cri s'harmonise avec le sifflement monotone du vent.